YNBA Centre Church zat rui viewers kaguayna ta thuanc riu e. Hei tuang YouTube channel hei meic kaguayna khang gaychamv share swlou khang hei tuang channel hei kasiamhloumei tuang e. Hei tuang channel ta ti hei meic guayna rui changkuamlouna, like khatni subscribe sw diu khang meic guayna khou zaenghuay e. God bless you all. Meic guayna ta RNBA Centre Church zat thangc rui saeng thuanc riu e. RNBA Centre Church hei meic guayna tuang church sw pi zaeng khou rui meic guayna tuang simrui sw ni pui thau the. Kum khwan sini khat khat swna simrui hei sw tang ngam mak khe kum pi zaeng rui YouTube channel hei kasiamhlou the. Heipu tuang channel hei meic guayna ta connect sw lana, alam lana, Khrista zanc khou tabui thiak khou dai thau khang cho twmei ta kaphian cham khang e. Meic guayna like, subscribe swlou khang pu. Reyliangmei khou meic guayna ta Kaipouc Khrista zanc khou rui greetings ti e. Kumna asei ni Sunday kaganv gaymei laatow datna meic guayna bam khou, lat bam asaekna phungc gang pi tuang e. Mi kiu thu meic guayna rui thayna bammei Rongmei Naga Baptist Association Centre Church Imphal hei meic guayna khang kasiamh thaulou pi tuang the. Kumna church khou taanv pi swna lung phungcna bammei pastor, deacons khatni leaders kaguayna ruina meic guayna ta siamruai sw bam nimei thau the. Kummei cho tiki thu akhat akhat swna meic guayna ta siamruai sw tang ngam mak zaeng rui asei hei RNBA Centre Church biak thangc ruina mi tuang YouTube channel hei kasiamhlou pi tuang e. Mi kiu thu mi kandih khou patna bammei pandemic swmei COVID-19 ruina meic guayna khang khamnammei asaekc nai pi zaeng rui meic guayna khang siamruai sw tang ngam mak khe. Kum bam kan sini kabam bai baina bam bammei Rongmei puina nunc guayna khang Kaipouc Khrista zanc khou rui dai thau cham khang katuang gaychamv khatni kage naimei tuang latsa lusuan share sw kari bam khang mi tuang YouTube channel hei kasiamhlou pi tuang e. Kumna nzianmei Rongmei puina nunc guay Assam, Manipur, Nagaland khou ramhmei tei kabam bai bai thangc lungcna bammei kaguayna ruina mi tuang channel ta ti hei subscribe khatni share swlou pu o twmei RNBA Centre Church biak thangc ruina meic guayna khou karian pi tuang e.